My money, my body, now your own. If I tell you say I love you, oh, my money, my body, now your own, oh baby. Party to me, for your body, oh. Versace and Gucci for your body, oh baby. Što je sledno? Što je sledno? Včera jedan mi dojde, mi vika da ti vrne, va? Da ti vrne, na kranka ti vrne. Da vam je gledan ulice, mi vika da ti vrne. A ja nekam na kranka da mi vrne, tu te neka sa vrne, na kranka nekam da vrne. Samo mene neka da vrne. Nije sakate da vrne? Ima uši jedan čovjek, ko ne saka da vrne, ali ima neka takva čudna pesma. Gdje sam da vrne, kutu će gdje sam da vrne? Sakam da vrne, ama! Samo na dušu nego sakam da mu vrne. Pa ti još ne sakam da ne vrne, znači tu da treba da plika tri sunčinja! Ama! Ama ima, znaš što? Da ti vrne na vikendica, da ti vrne ko Sara Mes, da ti vrne po pernica, ti vrne na kola da se otvore pokri, da ti vrne na bulvani da se tiša da mokri. Sakam da ti vrne na raka što ti trne, koga ga staneš od spijeg i togaš da ti vrne, da ti vrne i da ti padne sneg na vrne, da ti vrne, drzava škape, odnođanite ti vrne na glava, dobivaš nastika sa šopska. Piješ košt, mesto, masnika na komšija, da damo sa idi sonce, tebe da ti vrne, da te potivi da predvore.
ще ги бе и не сега смороки бе мудри да ти върне. И да ти роптие, иска да ти върне и на тебе и на Христо. Во ти са и върне на жирете, дути ги бере гаките, и кърпи чорапите и върне, собаките и върне. Дори на майка ти и върне, цело дневно, на който най-близки ти върне. Това да ти върне и на гости, на всеки що прости, да му върне руки прости. Прости, ако те навреди, намерно беше, но те не се веке ти върне, а това спреше, сакам да ти върне. Позато върне.